Jalan Desa Nagi Sepaha menuju Padang Bulia meoman-oman. Padang Bulio, karingat jak jalan usaha niki semeton. Aken jo, niki apa disender oleh pemerintah Kabupaten Buleleng, tapi tidak dilanjutkan. Jog mecando ti menang pemerintah, jog mecando ti. Men yang depende kini sing urug-urug, yang ada motor jak mobil lewat, buang jo nyak nih kini nyak jalan ni tidak terus semeton. Coba jo pikiran semeton, kemarin benana di mecando ti, jangan ngomong besliu. Orang mau benar tu nak sing carung ngepak tabio. Lanjutan lah ke meragatang ni do setengah-setengah. No momon.